Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur rasula basyiran wa nadhira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Fa sallallahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepada Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek yang sempat hadir bersama kita, seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus juga kepada seluruh dewan pengurus masjid beserta seluruh jajarannya. Lalu ada yang dari pemerintah desa dan seluruh tamu undangan tanpa terkecuali, dan juga terkhusus kepada sahabat kami yang membacakan ayat suci Al-Quran. Semoga senantiasa diberikan hidayah, taufik, dan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. To sukkuru maraja nasaba engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae adalah suasana yang mungkin agak berat, kecuali orang-orang yang diberi hidayah dan taufik. Nasaba iya wettuewe sitongenna wettu tinro. Makanya cedde bawang salana, matinroi tauwe. Karena memang suasana seperti inilah yang memang dianjurkan oleh Nabi untuk kita manfaatkan istirahat pada siang hari seperti sesudah sholat duhur. Sebab engka tu wettu natteang Nabitta yonroi matinro. Tapi kalaupun dalam keadaan terpaksa harus tidur, maka kita harus memperbaiki doa. Termasuk larangan tidur itu adalah sesudah asar sampai isya. Itu dilarang untuk digunakan tidur. Sesudah sholat subuh itu juga dilarang sampai masuknya waktu duha. Bahkan ada ulama yang melarang kita gunakan tidur penghujung tahajud sampai sebelum masuknya subuh. Tapi Nabi nanti tidur sesudah sholat sunat fajar. Tidur sejenak, hanya membaringkan badan untuk istirahat. Narimakkuannanaro, aga hikmahna, Bapak Ibu sekalian? Salah satu hikmah magina yatteangngi matinroi monrinna assara'e lettu issa, karena di situ ada penyakit yang rawan masuk dan kita dianjurkan membaca doanya. Engka tellu lasa, yang pertama adalah stroke, yang kedua adalah kanker, kemudian yang ketiga adalah penyakit gila yang dibawa oleh salah satu makhluk yang disebut dengan rihil ahmar, angin merah. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta bacai, ko to melo matinro, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari." Supaya de nakenna iyaro tellue lasa. Memang Nabi berwasiat, "Yati fi akhir zamani min ummati," nanti di akhir zaman umatku akan terkena penyakit ini. Jadi, aja tamaselek kalau di akhir zaman banyak orang yang kena stroke ringan, kanker, dan juga penyakit gila, karena memang itu waktunya. Makanya, isuroki ko Nabitta millau doang supaya tidak terhindar. Iyaro paddoangeng nappagguruangeng langsung malaikat Jibril. Makkedai malaikat Jibril napodangi Nabitta, "Siapa yang membaca ya Muhammad dari kalangan umatmu, maka dia tidak akan tertimpa tiga penyakit itu hingga dia meninggal." Jancinna memang totu. Ya, makanya dianjurkan untuk dibaca. Ya, tamema tinro, tabacai. Nah, itu penting. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Ini adalah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna peristiwa Isra dan Mi'raj, kalau kita mau bicarakan dengan pendekatan sains, maka hari ini sudah terbukti. Ulama sekarang berlomba-lomba mengkaji yang concern dalam ilmu pengetahuan, nakajiwi peristiwa-peristiwa yang termasuk mukjizat Rasulullah, banyak yang dikaji para ulama, dan itu terbukti. Makanya orang Eropa sekarang berlomba-lomba masuk Islam. Beberapa bulan yang lalu saya dapat informasi dari dosen langsung bahwa dia baru-baru dari Amerika, salah satu daerah yang kurang lebih 3.000 penduduknya, itu hanya satu hari dia bersyahadat. Dan gereja itu diganti menjadi masjid. Tapi jarang diviralkan sebenarnya, karena ada gerakan yang memang betul-betul ingin merusak Islam. Rimakkuannanaro secara ilmiah, peristiwa-peristiwa naalamia Nabitta, tapi memang Isra dan Mi'raj adalah satu peristiwa yang sangat unik. Magi na unik? Karena membandingkan antara kepercayaan, keyakinan, keimanan dengan sains. Ipake akkalengnge dan seluruh. Makanya salat itu, iyaro natarimai Nabitta wattunna lao mammeraja, sudah dikaji juga sampai hari ini. Tidak pernah berhenti para ilmuwan mengkaji. Bahkan ilmu yang terbaru ditemukan akhir 2018, akhir 2017, memasuki 2018 adalah ilmu neuroscience, dan itu sekarang dikembangkan. Magai, nasaba iyaro sellengnge makkokkoe de napada tau panritae riolo ipagguru. Iya ko ipaggurui sami'na wa ata'na. Iya nisuro massempajang, isuro massikkiri, yaleng amalan, langsung diamalkan. Iya na monrie, toli engka pakkutana mubba, magairo? Aga gunana? Aga manfaatna? Toli iyaro, nasaba dia sudah lebih banyak fokus ke dunia. Sampai-sampai namo sempajangnge engka maneng pagunana ko lino nappa melo jamai. Sehingga cara mai makkokkoe agak lari kepada materialistis. Dakwah, zikir, amalan, lari lokko maneng iro. Nasaba magai kebutuhanna masyarakat. Iyapa namelo jamai ko engka kaitanna siba linona. Bettuanganna iyana de gaga, ai bakitanga jamai. Isuro massempajang sunna duha de namelo, sisenna ipoda makkada de nakasiasi tu tae namate ko madduha, inappa najama. Ate podaeng kada iya ko melo ko sogi, assempajang sunna duha ko patanrekang, nappa najama. Tapi podangi makkada lebbi matanre pahalana daripada ibadah haji dan umrah satu kali di hari kemudian, de najamai. Nasimonri pi iyatu. Kenapa? Karena lebih banyak sekarang ibadah lebih ditimbang keduniawian dibanding akhirat. Makkiro. Jadi, idi napaddakwah tergeser to lokkoro. Tapi sebenarnya yang paling utama adalah diseimbangkan. Nasaba iya memang to sempajangnge lino ahera nonroi ilolongeng. Iyami ko pahalana, dega ko lino tu. Makkedami gurutta, bonus mi ko lino. Iya ko engka iyalekko, bonus mi tu. Kecuali berupa sadaka, bisa memang langsung dibalas. Na iya to wita masalah makkokkoe, passidakkae mulai juga disulap untuk menjadi sogokan tersembunyi. Nah, iya pernah lomba-lomba massidakka ko meloi pemilihan caleg. Ini juga jadi masalah. Jadi makkomoro matu disetting, disetting. Iyanatu nakkeda Syekh Ibnu Athaillah, hawa nafsu itu sebenarnya mempengaruhi kita dalam masalah ibadah, ketaatan, dan juga dalam masalah dosa. Jaji, iyatu napassueka tellu musuta to. Yang pertama lino, dunia. Yang kedua adalah hawa nafsu. Kemudian yang ketiga adalah setan. Iya setangnge magampa-gampa mo cedde, iyami napassue karena dia bisa masuk dalam ibadah. Kega yaseng, iyami naraji silaturahmi nasaba melo i pemilihan. Termasuk itu. Silaturahmi terbungkus dengan hawa nafsu. Ibahaya. Naiya makkero tersembunyi. Makanya dalam ibadah perlu tokki matika. Maka yang harus ditata, hadis yang pertama itu memang dari hadis Bukhari, nomor 1, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Nasaba okkomi mattiro monro passumpunna sininna ibadah. Iyana masala nia'e, masala mana lao monri. Iyana makanja nia'e, insya Allah madeceng lao monri. Jaji untuk ibadah, okkui monro pammulanna. Tapi iya ko laikaji lebih dalam, masuk dalam kaidah-kaidah tasawuf, marejjinni, makurang tau salama. Iyampai ko to magguru na adab-adab. Ai. Maderri ka iya pa takkajenna ko nabahas si gurutta Kiai Khalid tentang masalah ibadah. Maderri ka makkeda engka moga je pe pakkasiwiang lettu ko makkuye. Tapi iya ko fikih, Bu, manyameng. Belajar fikih itu enak. Yang penting ditahu tata cara pelaksanaannya. Rokon-rokonna to, syarat-syaratna, ketentuanna, kemudian waktu pelaksanaannya dan kedudukannya. Selesai. Ko fikih, tapi ko tasawuf tidak. Iro makaraji. Iyanatu nengka maneng syarat napake, kalau adab nasaba tasawuf itu yang makruh dianggap haram. Ya, jadi degaga bedana makerroe siba harangnge, yang jelasnya segala sesuatu yang tidak bagus adabnya berarti itu sudah tidak boleh. Jangan tingkat-tingkatkan naseng, aja mupatingkat-tingkat. Jadi ko magguruki fikih manyameng memang. Tapi kapan lari ke tasawuf, mamula ditebaki tangnga. Karena berat. Tapi rata-rata orang-orang yang berumur 40 tahun ke atas, 50 tahun, lebih cenderung mempelajari hakikat dibanding dengan syariat. Magai pengaruh ati. Kami mettona tarekki. Inatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, tania haddesa, iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopi jae naiya decengnge napigau, malebbimi ko mate neko tuoi. Iya nengka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa dosana naiya decenna, malebbimi ko mate no. Pak musolangi mani atuo-tuongeng linomu. Itu penjelasan Junaid Al-Baghdadi. Magai umur 40 itu menarik. Nagettenni tama dalam ke hakiki. Jadi mau tidak mau pasti, magai pandangan mulai kabur, supaya nasuroki lebih banyak menggunakan mata hati. Kemudian kekuatan sudah mulai berkurang, supaya kita lebih banyak bersandar kepada Allah. Kan makkitu. Jadi mamulani lega iyaro, parengkalingae mamulani teddeng, mamulani mataru-taru. Aga gunana? Sebenarnya kita ditarik untuk lebih banyak mendengarkan suara hati. Iyanaro. Tapi tania faktor umur bawang. Namo tau malolo, makkeda gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, ada namanya kematangan spiritual. Mabiccu mopi, masih umur SMP, tapi spiritualnya sudah matang. Banyak. Engka anak-anak biccu yang sudah matang spiritualnya, nasaba memang dari awal dibentuk. Makanya tu wija-wija, Bu, pengaruh ladde to. Biasakan dia datang sholat berjamaah bersama kita. Aja ni salai okko bolae main game, tabawai lo masigi e. Apa degaga pakkasiwiang ri lalenna agamae tanggung jawab tau matoae kecuali sempajang. Iya sekkae de to. Nappangewangi mo tau panritae sekkae, hajjie maladdepa, puasae makkoto, tapi iya sempajangnge degaga tau panrita de nakkada, iyana de nassempajang anakmu tette kui calla. Nalolongengngi he tau matoae. Iyatu ampai bainewe dua pakkutanana, massempajang mogo, massempajang mogi anakmu. Iya lakkai iya tellu. Massempajang mogo, massempajang mogi bainemu, massempajang togi anakmu. Tellu pakkutanana. Jadi idi aroanewe tellu tu pakkutana. Massempajang mogo. Massempajang moga bainemu, massempajang moga anakmu. Iyopo baine duani, massempajang mogo, massempajang moga anakmu. De ditanai makkeda massempajang moga lakkaimu, tania. Lakkaiye mitanai. Makanya mesti lakkaiye paringerrangi bainena, sempajakko. Iya ko de namelo tolaiwi. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, parellu ladde iya sempajatte tausahakan. Sering saya ingatkan, lao lalui masigi massempajang di makkunrai. Walaupun ada sahabat yang bertanya, ke makkunrai makkutana makkeda, iya garui di makkunrai ko Pak DJ tollo masigi massempajang okko mi bolae. Nyawana roane okko masigi massempajang, pada-pada matoga ro appalatta, makkai Nabitta pada-pada. Tapi kesamaan itu diperdebatkan ulama, makkeda iyaro padana appalana makkunraie, ko kui bolana nasaba keadaan. Engka tu makkunrai, wedding memang to de nalao masigi e massempajang. Kega, nomoro siddi, akkadua mimmana sitaung. Januari mahakeka, Desember mahakeka. Kemudian yang kedua, melahirkan fitnah. Weddingmi pakengka fitnah kalau dia ke masjid. Kemudian yang ketiga, yang kewajibannya di rumah tidak terpenuhi ketika dia melaksanakan sholat berjamaah di masjid. De najaji nasunna-sunna untuk lakkainna dan tidak sempat mendidik anak-anaknya karena kesibukan, maka dia boleh tidak ke masjid untuk sholat. Harus naperhatikan. Nah, iya makkokkoe dena. Aga meta pigau. Meki mannasu, yattodoka meni nappa ipessa. Urewaki pole masigi langsung manasu. No? Dena pada biasa, nappa lo mala wae, matajeng, yako capui wae nabunge, matajeng jolo. Rewa, nappa lo mala aju, nappai natunu maketta, yako marica aju e maketta ipatuo, nappai nasu tuli onrong, apa makkukui salaiwi. Iya makkokkoe dena makkukui salaiwi. Jaji aga pakuttuiki lao masigi e. Bahkan sering saya sampaikan, wanita sholat Jumat lah. Laoki majjuma. Maka mau sagena masigita. Wanita itu boleh sholat Jumat. Banyak dalil-dalil yang menunjukkan itu. Memang sunnah. Makanya guru tekali Sidenreng, iya tu makkunrai ko lai majjuma sunnah, tapi iya ko majjumai wajib. Beda itu. Berangkatnya sholat Jumat, berangkat pergi untuk melaksanakan sholat Jumat, hukumnya sunnah. Tapi ketika dia sholat Jumat, maka itu wajib. Sempajanna wajib, tapi sunnah millawe. Iyanatu ampai makkedai Aisyah, "Iyako pura, iyako majjumaka, massempajang loro ga?" Makkeda Nabi, "Tajana." Bagi laki-laki wajib berangkat, wajib memang tello majjuma, iya makkunraie sunnah millau, tapi iya nassempajang juma wajib itu sempajanna. Laonami sunnah. Nah, itu yang jadi masalah. Kada nakada sunnah mo sempajang jumana makkunraie. Wanita yang sholat Jumat tidak usah lagi sholat duhur. Aga appalanna, Bu, sempajang jumae? Makkedai Nabitta, engka dosa de naleggai sempajang parellue. Engka. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma atanna Puang Allah Ta'ala, umma'na Nabitta, nappa nalegga. Iye makkunraie de nilegga, apa de nalao. Tanawa-nawaini gare. Makanya sholat Jumat itu bagus. Ya, kalau ki Sidrap, ada masjid itu di Rappang Kota, masuk sedikit ke dalam, Masjid An-Nur. Itu jamaahnya kurang lebih sampai 300 jamaah sholat Jumat itu di lantai 2. Biasa kalau ka makkatoba sampai empat saf itu di atas. De'pa gau runtu masigi makkoro pabbere jamaah makkunrainna. Tapi memang di sana juga beda. Setiap malam orang sholat berjamaah witir. Iyana pura massempajang isya, pura massempajang sunna isya, monrinna isya, mabbere jamaah ni mawittiri nappa madde. Bagus juga. Karena ada pesannya Nabi, kami tahu pesannya Nabitta. Janganlah engkau tidak berwitir walaupun saja, walau rakaatan, kata Nabi, aja lalo na de muawittiri, namo mani sirakang. Bahkan di hadis yang lain mengatakan, siapa yang tidak berwitir maka bukan golongan kami. Sehingga engka tau panrita makkeda wajib wittiri e. Syafi'i, Maliki, Hanafi, Abu Hanifah mengatakan sunnah. Kemudian salah satu ulama mengatakan wajib, nasaba makkeda Nabitta, "Falaisa minni, bukan golongan kami yang tidak berwitir." Nanggai wajib. Makitu, makanya witiri laloki, namo sirakammi. Makkeda pekko niatna, magampang. Uniakangngi massempajang sunat witiri siraka karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Abbicara ogiki. Iya ko mekki mabbasara, usolli salatu sunnatul witri rakaatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Iya ko demo patissangi, akkeda mokki massempajang witiri ka po sirakammi, Allahu Akbar. Iya ko de natulle mulai ko wenni pemang, iya kada bani pada-pada mui wenni riolo Puang, Allahu Akbar. Makunru tonganni ko demo patissangi ero. Iya. Usahakan itu. Banyak pendapat mengatakan, wah, pekkoni ko meka massempajang tahajud. Mau bangun sholat tahajud, sedangkan kita sudah witir, de na masalah. Yang tidak boleh dua kali melaksanakan witir dalam satu malam. La witrani illa fil lail. Ya ko mawitiriki, ko pura massempajang isya, tau to massempajang tahajud, tidak usah berwitir. Nah, karena tidak boleh dua kali. Makkeda pekkoni ero hadis saya, makkeda akhirkan witirmu. Iyaro witirie paccappureng mutaro, de na salah. Iya namassu'e penjelasanna Imamun Nawawi, makkeda akhirkan witirmu, tania sempajang sunnae, tapi sholat fardu, bettuanganna aja muawitiri yolona issae. Jadikan sebagai penutup, aja mupale yolo, aja napura massempajang mangribi, mawitiri no, nangka mopa sempajang isya. Pura pa massempajang isya, nappa mawitiri. Makanya Abu Hurairah berwitir sesudah sholat isya. Makitu, tapi pokok motoki matahajud, dena nawitiri. Pada miko ramalangi to. Mawitiri sibai mange, tapi memoto massempajang tahajud, tidak masalah. Tapi tidak usah ulang witirnya. Engka to pendapat, tapi malemah, nappangiwangi to panrita. Naseng, ka ganjil. Iya matu ko pura ko matinro, oto ko massempajang sirakang, genna bali ni sibawa iyaro. Makkeda to panrita dena menana, dena mejaji iya tu. Nasaba naseng witiri ganjil. Makanya karena ganjilnya ambil satu pada saat bangun, genna ni iyaro, nanti kau witir lagi. Wah, itu tidak boleh. Makanya Syafi'i, Maliki, Hanafi melarang itu. Karena itu tidak sesuai, hanya kaidah, karena tidak pernah dicontohkan oleh Nabi. Witiri e pekko, bisa dua satu, bisa langsung tiga, bisa satu. Satu, tiga, lima, tujuh, 11, bisa. Kaga mawitiri 11 rakanna ko. Degaga. Ya ciddi engka mo. Nah, iya. Nah, itu jadi masalah juga, tidak masalah. Dena marigaga ko mawitiriki, iya to naro sempajang sunna e pegai-gai to, witiri e namo sirakang. Jadi usahakan ero Pak Bu, iya natapura na massempajang isya, massempajang sunna ni patanrakangi monrinna isya e, awitiri ni sirakang atau tiga rakaat. Patanrakai monrinna isya e, ajiji na dua. Rugi laddeki tu. Makkedai Nabitta, siapa yang sholat empat rakaat sesudah Isya, maka sama pahalanya kalau dia sholat empat rakaat pada malam Lailatul Qadar. Berarti empat rakaat nilainya itu 400.000 rakaat. Patanrakammi sempajang ijamai monrinna isya, 400.000 rakanna nilainna itu 400.000. 400.000 rakaat nilainna. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Jadi okki tu monro, makanya ibadah sunnah harus dipakanjaki. Aja je tacapa iyaro makkeda sunnah mo. Penjelasannya Ustaz Adi Hidayat itu, makkeda iya tu sunnah e, ko deni jama, itu rugi, tapi sebenarnya bisa makruh. Bisa berdosa orang. Wedding madosa tauwe ko de nassempajang sunna. Magai? Iya ko nacapai makkeda de to namarigaga ko de nijama, maka itu bisa ada ganjarannya. Tapi iya ko de memang to nasempat jama, ya itu yang baru tidak masalah. Tapi iya ko muattungkai musalai karena engkau menganggap hal biasa, maka itu dosa. Maka de madosa. Sholat sunnah itu luar biasa, Pak Bu. Rata-rata pahalanya yang banyak itu yang disampaikan hanya sholat sunnah. Kalau sholat fardu tidak. Tasappa ni kade. Kaga apalana sempajang loro, makkeda nini ma sempajang loro makkora jana apalana. De gaga. Sempajang mangaribi de to gaga. Sempajang isya de to gaga, sempajang subuh de to gaga. Iya sempajang subuh engka mo ciddi. Makkeda siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid mendapati takbir pertamanya imam, bettuanna tidak masbuk, tidak muharrik, dia berjamaah di masjid, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh, berarti 10 jam. Angkana. Iyatu passempajang subuh, Pak, 10 jang angkana ko le massempajang subuh. Nabi makkada tu, "Baya ko 5 mi menne imatta mabbaca ko subuh, 10 jang angka de tu massempajang." Karena satu malam penuh itu mulai tenggelamnya matahari sampai terbitnya fajar. Nah, nilainya itu 10 jam. Ya aja tacapa iya tu sempajang subuh. Makanya marejji tu najama sempajang subuh ko sellemmi, ya natania tau mateppa marejji. Ndo, makanya makkada gurutta, "Ko meko mita selleng, ya ko malleppa ita, engka mana tu?" Tapi ya ko meko mita tau mateppa, ya ko subuh. Ya nassempajang subuh te loko tau mateppa mi ko tuangka, tapi ya ko selleng, ya ko malleppa ita, engka mana ko tu sipulung. Tidak salah juga itu. Pangka metto tau lo massempajang ko malleppa i tauwe, lo malleppa ya, namo de nappuasa lo to. Mo de nappuasa tapi de namarigaga. De namarigaga, pa engkana tu kongka najama, kena pattempele'na. Iyami ro meloe natempele dessang. Kan makkedai guru, makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge sitongenna ka pokok. Natafsirkan tau panrita makkeda, iyaro sunnae, iyanaro tempele kongka lobba to. Ada bocor. Kalau sholatnya bocor, itu yang ditempel. Yang dimaksud bocor, bettuanganna paringerrangnge masalah, bacana de nasukku, atau kedona de nasempurna. Kayak sempajangnge ka tellu, macca patai mabbaca, macca maringerra, macca kedo. Iya ko macca mo mabbaca, de macca maringerra, de pa nasukku. Apa engka hadis, sahabat sholat dua rakaat, purai mabbere selleng, makke Nabitta, "Ulangi pe, ma de pa mo sempajang." Na purani mabbere selleng. Ike kena yaseng sempajang, Pak. Apa purani mabbere selleng, nakkeda Nabitta, "Ulangi pe, ma de pa mo sempajang." Na purani ro mabbere selleng. Purani tetto mabbaca, roko, suju, jaji kegana yaseng sempajang. Na purani najama, sisanna pura si najama dua rakaat mabbere selleng si, meni tuda, makkeda Nabitta, "Iya kadde po pema, de pa mo sempajang." Napatanrakanna ro najama. Iya makkadde si. Sisanna pura si najama dua rakaat mabbere selleng si tuda si, makkeda Nabitta, "Ai, akkadde ko pema mulangi, de pa mo sempajang." Mette ni nasang, "Makkuami ro wissang, cauni." Asa makkuami ro wissengnge tapagguruna, nappai pagguru. Jaji makketo panritero sange sempajang tenero sujud roko sibawa baca bawang. Engka paparingerrang, apa kapang kurangi salah siddinna tania sempajang. Yang kedua engka to haddesa, massempajang, makkatobbai Nabitta nengka sahabat pole. Mattengngai makkatobba Juma, nengka pole langsung massempajang sunna. Pura mabbere selleng, suroi padpe, makkeda mita, "Kum wa aqimis shalah." Akkadde ko pe massempajang. Makkadde si. Sisanna pura si makkeda si Nabitta, "Kum wa aqimis shalah." Makkadde si, ennetto rakanna najama. Dena namette Nabitta purana. Mappangewani tau panrita makkeda, "Oh, malessi ladde batena de gua tumakninana, sehingga isuro mulai gangka katellu. Apa dena sempajang ko dega tumakninana." Itu kato makkedaro. Jadi banyak pertimbangan-pertimbangan itu dalam penjelasan ulama. Tapi iya ko iya, uwite penjelasanna gurutta, tellu metopa. Macca patekkedo, apa iya makko masalai kedo, dosa to. Iya kene engka panitia ibentuk, panitia penangkap salat yang korupsi. To, passempajang korupsi tikkang. KPK to. Tapi apa, engka to tu passempajang korupsi. Iya nengka tau roko de nalempu lakkana, sujud de nalempu lakkana, tu passempajang korupsi iya tu. Pak, makanya Nabitta panga kaminang makalasie tau minnau ri sempajang. Punggawana pangai. Makkeda sahabat, engka gapi tau minnau ko sempajang, makkeda Nabitta engka. Iya nengka tau roko siba sujud de nalempu lakkana, iyanatu panga kaminang makalasi. Jaji engka tau korupsi ko sempajang itu. Iya ko de namakanja rokokna, bettuanganna de nalempu lakka ko to roko, ai panga iya tu. Jadi masalah kedoe. Kedo ero. Jaji macca patai maringerrang, macca mabbaca, macca kedo. Nappa yaseng sempajang. Makanya makkeda tu, "Inna sholati," khusus, "wa nusuki," nusuk. Jaji beda. Iya ko nusuk ibadah, iya ko as-sholat nusuk khusus. Najello iyaro, iya ko sempajang tellu, iya na degaga ciddi, tania sempajang. Apalagi ko dua degaga tegere. Iya ko de nabbaca teh, makkobami lala matanna, maringerrang. Aga senna ero? Tapakkoro. Iye natinna mi teh maringerrang napangolo ko Puang Allah Ta'ala nappa mammekko, maka pajjatogi magatogi tapakkoro senna, tania sempajang. Atau cuku i makkoe, nappa napenre, iyatu nasa cica cuku cica cenga. De nakkeda cuku jolo nappa cenga. Engka tu lihat bahasana pattareka itu. Makkeda cica cuku, cica cenga, bettuanganna cica mi atae massompa, cica tomi isompai. Makitu, tapi salah pahang idi. Tapi mega tau mangkalingai, salah paham ti batena pakei, de nassempajang. Cukup bai mako napaccega nasa selesai ni. Ah, tau pusa to iya tu. Mesti pahang iyaro, bettuangenna aga, iyaro watakkale, cuku'i, cenga, batengnge. Iyanatu nakkeda, "As-salatu mi'rajul mu'minin," iyami ko melo'i massempajang, teni pake. Ipakanjakini paringerrangnge, iyangga'ni ale, ipallaisanni ale, ataki ri Puang Allah Ta'ala. Iyakini engka Puang, to makkedde'na, iyanatu yaseng khusyuk sebelum sholat. Iyampa iyatteangngi massebbo, magini iyatteangngi massebbo, apa de nulle makanja ko to massebbo. De nulle. Allahu Akbar. De nullei. Iya nengka tau massebbo nakkeda khusyuk ka pammulanna pajaiwi. Paling matanre sirakang iyatu selesai nappa wedding khusyuk. Pa iya mopa ro puruna. Itu. Iya, makanya iyanatu ampai ko salaiyangngi tebu de nawedding lari. Iya nakama te aja talari, jokka biasa ki. Pa makanya Nabitta nanigi-nigi tau lari sibawani tu setangnge. Natengngi tu lari, maka poi ga tau nasa, "Woi, udah pimopa matu, lari, aja talari." Biasa-biasa saja, makanya palaba te massebbo. Kopi matu sempajang sunna tatempele itu. Kanjakini sunna. Kopi ro tattutu, iyami ko de tajamai sunna e ya. Oh, kopi sikkiri e, tanto sikkiri na tu. Astaghfirullahalazim. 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 Engka to tambaiwi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Makkeda mana malampe ladde, na makkeda bami Nabitta astaghfirullah. Makkeda Imam Malik, de na salah. Iya Nabitta makkeda astaghfirullah, sitongenna dega dosana. Jadi ko makai ga dosa mako makkeda bamo astaghfirullah, de pernah genna. Patterrui, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nappai mapaccing. Iya ko makkeda bamo astaghfirullah. Padami iya tu roko e, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Iya Nabitta katellu nabaca, pa dega dosana. Iya ko nabaca katellu appalang mammesseng. Iya ko makai ga dosamu. Iya ko katellu mubaca nappai passusu dosa, depa ga appalang. Ipagenna kapitu. Itu alasanna ampai engka tambaiwi. Iya, iya tappangewangi, engka to makkeda de cicenna, namo cicami ko manessa moi. Daripada katellu dega manessa surah, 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 surah. Ah, iya tu mubaca. Ya, namo cicami, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdi." Ya, manessa, ya tokkono. Makkeda Imam Syafi'i, akkatellu. Aja na cicam. Magai, nasi ko cicami mubaca na de nalettu, de naga murennuang. Akkatellu pa, iya ko de nalettu pammulang engka upa dua, pada ko to melli bandike. Iya ko ipue ina malolo pammulang kan engka upa dua, iya ko ciddi mi muelli de naga murennuang. Engka makkitu, makanya beda-beda penjelasan ulama. Iya ko iya makkeda kega ne pake, pake manengi. Iya ko malessi mange cicam na tabaca. Eto, iya ko santai imangnge tabaca katellu. Iya ko massempajang sunna ki de to ganggu ki namanyameng-nyameng, pagenna kapitu. Pake manengi. Tergantung suasana, nasaba namo Nabitta makko to maderri malampe-lampe pakumpunna, maderri to ponco-ponco. Makko matoro. Iya mi ko loki jupanda na otona te taccuri taleppa massempajang aja tabaca kapitu, nasalaiki tu oto. Iya kan makkomi tu. Suasana sholat juga itu sebenarnya begitu, mengikuti keadaan. Itu? Kita usahakan yang rubu aja dipaksakan. Ya, ko manyameng-nyameng sa disempajang sunna, ya, pelampe-lamperi. Mau toki mattahajju, pelampe-lamperi. Petetei sujud, nasaba iya je tu sujud, pallegga dosa. Makanya ko sempajangnge dua tu kalimat. Iya mi ko torroko ti siba sujud, napake subhana. Iyami tu dua, subhana rabbiyal azim dengan subhana rabbiyal a'la. Iyanatu ampai makkedami Nabitta, iya ko sujui sibarroko, taddenna dosana, pada taddenna nadoddongnge pole ri takkena jue. Jaji onronna legga dosae ko torroko, makanya ko torroko, makanja ko mettettai. Aja natappetta-petta. Allah, sami Allah. Depa tu nabuang. Ya, makanya, pettetewi ero, nalega. Makanya beda, makkedani gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, lengngi sujud, lengngi sajid. Yasengnge sujud watakkale, yasengnge sajid ruh yang dihadapkan di hadapan Allah. Itai alewe mangolo ditumpahkan dosa, kemudian duduk lagi baru baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nappa si sujud. Itu membersihkan. Ya kongka embere katong, penno carepa, ada sampahnya ditumpahkan. Mapai pakanjaki pe mani patamai wae, kemudian ditumpahkan kembali. Itu sudah bersih karena sudah dua kali dicuci. Makko mati tu sujud e, tapi aja takkeda, "Wah, mega ladde dosaku, mega paganna iya keppa," salai. Itu sempajangnge mi pegai. Makkiro, di itu penting. Di makomi tu ite elewe minta sujud di hadapan Allah. Pak, mega moje tu rupanna tau massempajang. Engka tau massempajang menre mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Engka tau yakimi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Nasaba dia pake, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Ri lalenna kasiwiammu, yakiko makkeda witai Puang Allah Ta'ala. Iyako de mulle pake iyaro, pake yang kedua. Yaki banno makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Selesai. Mega pu tu tau makkutana, "Sape ko carane sompa Puang Allah Ta'ala, nije nangka diri, tapi ko carane ingerang?" Kade mulle dapi iko iyaro. Iya banna ro makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Yo, pu idi tuli meki sapparangi laleng, manu paccenni paringerrammu, aja na, poda banni makkeda, yaki banno makkeda naitako. Selesai. Na Nabitta metto makkeda, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu," yako de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Selesai. Dena na mega cincolana ko makitu. Apa mega to tau melo mitai na de gaga. Allahu Akbar. Wah, wah, dede. Itu aja na, yaki banno makkeda naitaka, pada kongka, okoro katabangnge to, engka goro, okoro nengka tau celleng okoro yase, yaki banni makkeda engka mitaka makkuaro, atau kacammi bolo makkeda naitaka tai pole laleng, de mitai laleng. Selesai, ya banna ro, yaki banno makkeda naitaka. Naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka sujud, maka nyameng, Pak, Bu. De na marajing, perhatikan, na iya na tiasa al-khudu. Na iya ko khusyuk dua. Yang pertama al-khudu, yang kedua bitawadu. Makanya khusyuk itu ada dua, merasa disaksikan, diperhatikan, dan merendahkan diri. Iyana tiasa khusyuk, tania fokus. Apa dega tau massempajang mulle fokus e, Pak? Degaga. Iya muto Allahu Akbar. Tin, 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 nasayani ro mabbalu basso ni kata ko tania. Ide makanja ro. Makanja sollina tapi terpengaruh. Passempajangi Allahu Akbar. Oh, maka kanja katadderena. Tappa barasingeng te monri, nasallani ro barasingeng, ya kata, tappa naisseje. Na setang. Jaji, de nulle 100% itu pasti lesse. Iya nengka tau makkeda kia massempajang de nalesse paringerrakku, iya ko tau marenna mateppa ka, iya ko tau mainga de mateppa. Pajaiwi iya tu. Jadi makkomi ro, Pak, Bu. Iyami sempajang makanja, megai paringerranna, magai. Tabedakang ya, iya sempajang makanja, megai paringerranna narekko dibawa ke akhlak. Tapi iya ko hitungan pahala, iya malampe bacana. Hitungan pahala. Tapahani? Apa iya tu bacana sempajangnge makkeppelang, paringerrangnge rubai akhlak e. Makanya dalam tasawuf, as-salati anil ghaflah, as-salati anil yaqdah, as-salati anil hudur, as-salati anil ghaidah. Eppa. Iya ko makkedai gaflah, mappamulai katabbere, lettu mabbere selleng, de meto ga ningerrang. De mega ningerrang, bettuanna de nengka naringerrang lao Puang Allah Ta'ala, tuli mannawa-nawami. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Kundaro taro sandalaku, sandala baru apa menaroko kelarian Muhammad Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin, tak guncingan lomo garo motoro ke menaroko kamale arrahman rahim, Allah apa demo garo komporo ke menaroko de nampa jemi sanya ro maldo maliki yaumiddin, Allah sesaku de pau pulungi menaroko bosi ma. Tuli makkoro. Gapla senna iya tu, makkeda gurutta namo 50 taung massempajang iya tu tadi na berubah lah, na paccecera, paccecera materu. Iyanatu nengka passempajang rajin lo mabbere jama, magala mpalette palla. Pappangewa bali bolana, nasaba ko iya caranya passempajang Pak Ustaz na pappangewang, oh, bacanami tu makanja, paringerranna kurang. Makkiro, jaji ko meki pakanjaki akhlakta, paringerratta tapegai. Iya ko meki maega appalatta, palampe-lamperi bacata. Ka makkiro, tapi tania standar imang, engka tu sempajang. Iya ko imang 60 ayat yang paling panjang. Iya lao tengngae 30 ayat. Iya maponcoe 15 ayat. Iyanaro, yopi diasangi maponco, inna a'taina. Apa iya nakkeda imangnge, "Lam yakunil ladzina," nasaba malampe iya. Tappa matti di nasaba maitta iya. Tappa iyaro. Ih, mawatatto iya tu imangnge, Pak, marejji mettu ipile. Pak, makai ke bicaranna, sigaru-garu tau mateppe'e, tau munafi'e, tau maggurue, tama selleng, kamana ko tilaleng? Na mabbicara mana tu ko massui? Iya tau mateppe'e makkeda, "We, maponco ladde je bacana imangnge." Iyaro tau munafi'e kamae pita naluppa tama nasa lampe pa bacana. Itu jadi makkuatu, denro le patuju mana itu ampai imangnge angolo watta bani di. Aja tangolo monri. Angolo bettuanganna ko bani Puang Allah Ta'ala mangolo. Tauwe Puang Allah Ta'ala pappatennangi atinna tauwe aja namurusu iyaro. Cuma engkami kaidah, iya ko mancaji makko palampe-lampe ponco-poncoki bacamu. Iya ko mancaji cuma sempajang cadidi ko, palampe-lamperi bacamu. Magapo egai massigilingeng. Iya ko mancaji mangko, wadduha, wah, aqimis shalah, wah, kanja lagun, alhamdulillah, bo, rate-rate, sisenna massempajang ceddi, ko lo sama lagi, gaje tu mubaca. I perlu to ceddi padecengi ya, he. Na pada-padamu itu Puang Allah Ta'ala monroi mangolo, magi mubala iko cadiddimmu. Padamu iya tu raka ketiga, keempat itu, maka ega iya ko pamulanna raka pertama, mettamo. Pa nalagorangi Fatihah, sisenna raka kedua, cinampa ladde mani. Natte gurutta tu. Naseng, "Tania pa imang iya tu, Nak, tau kapujiang mopa." Ngetu tu. Apa magi na Puang Allah Ta'ala mana moje tu metta rime, magi na malessi ero nangkalingai tauwe, berarti sempajammu terpengaruh ko parengkalinganna tauwe. Tania pa Puang Allah Ta'ala muakkata itu. Jadi perlu tu hati-hati tu imang, yampe ya ciaka mancaji imang. Sampai lo protes, baca katu mapprotes imang, Pak, dia mancaji imang. Jadi upasangi, baik, mapparingerrang, Mak. Tapi katoi mappa, tapi yako sengka manyameng, idi sengka tau wajoe manyameng, kasadia mendidik anak-anak kita. Luar biasa batena gurutta, perjuangannya itu. Menghadapi As'adiyah di Wajo ini sebagai benteng yang paling kokoh untuk pembinaan generasi muda kita. Dan itu luar biasa. Gaulnya juga luar biasa. Dan de nengka istirahat gurutta dengan jihadnya itu luar biasa. Ye saliwengnge, Pak, mammulani. Sudah mulai goyang. As'adiyah yang masih utuh ini sini. Perlu ki matika anak-anak kita yang selesai di As'adiyah ditarik itu luar biasa. Makanya upasangi syukuruki anak-anak kita dari As'adiyah manfaatkan. Pakkapala Korangnya, kayak ma pakai itu. Iyami ko kaidana Imam Tasyafi mi pake marakka imang, kan ada imam sementara toh. Imam rawatib ada imam sementara, artinya hanya Ramadan dipakai. Ya ko apalagi ko massikola ya anakta, al jihadu fi sabilillah, ya ko engka yalengngi itu sebenarnya zakat, berhak memang dia dapat. Pamakiro, ya je makanja ko engka anak yatim ko he, anak kasiasi. Tabawa lo sengka makkapala nappa idi danaiwi, masigi tapake danaiwi, nappa rewe matu mancaji imang, maka nyameng. Alaki ko engka anak ko to anak yatim ka daripada lo massikola, massikola de gaga dina kada tawa no makkapala ya pawaja ko makkapala ko, ya ko stemma ko matu rewe no mancaji imang ko maka kanja. Iye wai bisa na kampotta daripada meki makka imang makarejing, apa imang sio pegawai sara itu jama-jamang mate. Pak mate pi nappa engka tolai. No, jama-jamang mate ya tu, Pak. De'ga mettolai. Pak makarejing. Ya ko sanro tappa engka paselena. Cinampa. Iya namate sanro tappa engka generasinna. Nasai kiya lette. Ya mega, Pak, mega tau pakaraja sanro, de topa namarejji jamanna, ijempu. Yang tara rewe. Iya Pu Imang talipongi mi, barasanji Pu Imang. Ngerang ya. Sisenna terlambat sitengah jang, de napaja inoko. Mana kemako imattangana, de patalipongi nappa engka maliwasa di tema cekke jaga. Wow, inoko. Iya ko sanro terlambat sijang, de ninoko, Pak, minta malasa. Makko aga? Makko. Yolli Pu Imang mabbarasanji kenri patudang. Okko wirina renringe. Iya ko sanro yolli mabbaca doa, matterru tama kemarae. Makko aga, Bu? Makko a. Aja tasaka. Nalawissang. Pu Imang yolli mabbarasanji. Okko mirinna renringe pasanre. Lalo ni telepon utuna. Oh, betul lama kalau nongkrong di, oh, malau lisu. Mabbacani asrakal, wow, madoni, tola al badru, nabacani paddoangenna, maka rukka makkunrai, dega, ki pole, mamna pengka, nigam sibawangengka. Sisenna makkeda Pu Imang Al-Fatihah, makkeda makkunrai, alo duroso, alo penne, awe. Nasuroi bacai Fatihah, duroso nillau. Makkoga? Makkoa. Pa iyaro pappalayangnge maka raja saddanna nakkedana Pu Imang Al-Fatihah. Tappa makkeda makkunrai, "Yala duroso, bettuanna meni bolo." De nabbaca Fatihah ro. Makanya di imang ko loki mabbarasanji aja takkeda Al-Fatihah. Akkedaki Al-Baqarah. De tu na. Tellu geso sitengnga tabaca nappa paja. Pi mega toni ma memang makkokkoe apa praktis. Yoko kampokki ya mega ni ma praktis. Ya nabbaca doa Fatihah mani na Qul Huwallahu nabaca. Ya nakko ana matanna de gato, napalettu bawang. Daripada madosa bawang tauwe nasengi baca-baca malampe Pak Ustaz na makarukka. Ya bannaro simpel-simpel, ka cocok to. Maka pada lalu pada kada mape ko ta SMS bawang ni. Uki bani pate siba kudu allau ta SMS kada lettu ditu paddoangekku iko mani mempigau. Jadi masalah memang iye. Pu Imang yolli, patudakku irina renringnge, ko sanroe matteru tama kamara, ko topi ase'na ranjangnge. Pu Imang mabbaca doa tellu mi baki noloi, baca doa salama, baca doa wariala, posi bola. Iya ko sanroe lima, baca doa manuru, baca doa anak wali, engka maneng. Tamo ko ri laleng tudang, aga nabaca Pu Imang, salawa, Fatihah lokko Nabitta, Fatihah lokko mate, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkatellu, Qul a'udzu birabbin nas akkatellu, alif lam mim gangka Ummul Muflihun, ayat kursi tambah dua ayat sesudahnya, lillahi ma fis samawati, Allahumma anta salam, nappa natutu Fatihah, 11 nabaca Pu Imang. Iya ko sanroe aga nabaca, lalabami tu matanna mak. Dega nabaca. Dega aga, aga pe nabaca. Iyana terakhir matu pura manna tebba ulunna lokae, napatuni dupana, nappa kada walo lo takkuala pasoro. Nah, selesai. Dega aga. Ih. Makkuamiro. Tappa iyaro nakkutanang, esso aga esso, essoni naseng mangolokege nagae? Sipoaga nagae? Iya je watanna iye di ustaz e maccarama mabbusa timu e, pake mi, de nangkalingai, pake ni aya. De nangkalingai, iya ko sanroe mabbici na mana nangkalingai. Makkalai sara, ala dupa. Oh, lari massu. Dupa, dupa, de pada, oh, iya mana. Tapi de to nakko aku, ko mero kampongku makkohe, de to gaga ko de gaga, insyaallah. Nah, iya de to gaga ko. Alhamdulillah. Ya mesti tajaga iyaro. Tapakanjaki gare. Madari meto kaya, Pak, maka ada salah-salah meto ki je. Mahakekaki. Mahakekaki, yollini gurue mabbaca. Malatoni paccaya-caya. De nulle madecengnge, iya nengka anak-anak nappai jaji natuli duh, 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 duh. De nullei. Na de nulle sibawai pallago iya tu sibawa itu. Bis, bis, bis. De nulle sibawa. De nullei, de nulle, Pak. Iya ko meki pallaisang, ita pallaisang memang ni ri wettu jajinna. De nullei magi na barasanji, sa'na barasanji 1000 salawa. Nengka haddese'na Nabitta nigi-nigi tau massalawa lokko ria ka 1000, pasti terhajat niatnya atau terhajat cita-citanya. Bettuangenna sininna paddoangenna engka natarima Puang Allah Ta'ala. Makanya isi barasanji itu 1000 kali salawat kepada Nabi, menunjuk kepada Nabi. Makanya itu baca barasanji. Makkuami tu. Maigapo tau nasa bid'ah, barasanji bid'ah. De nawedding dibaca. Tapi mappaccaya-cayai. Aga na iyaro? Makanya penting. Iya de usahakan ero, malani musik, malani aga, apalagi ko maga senna, mappatemma Quran. Ini juga jadi masalah. Nollini gurunna lo lalangangi. Purani lalangang, nalenni ampello gurunna 300 sebbu. 3 taungngi pangaji anakna. 350 esso lalenna, 360 esso lalenna sitaungngi, berarti 1000 essona Pak Guru. 300 sebbu ampello'na, na 20 metu 5 rupiah gajina gurunna siesso. Paccaya-caya, sijammi, nalinga bali bola de natinro. Ter, ter. Mose na tartenre-tenre to makkoe, to mapeddisi, de napaje millau doang masalah. Iya, nariwaja maka soli, tak 2 jam. Itu gare, sisala memettoi. Makanya di Sidrap itu pernah diprotes. Lomba ayam ketawa, hadiahna motoro siba televisi, sisenna musabaqah tilawatil Quran, piala. Manu gaga lago, motoro hadiahna. Koniro naprotes meto masyarakat, nasessalai, engka lalo, Pak, sapi hadiahna. Ya, jadi na de metto na idi mewai kampo tamanrasaki, iyaro guru pangajie, Pak, iyako napatemma anakta we motoro taliangi. Wih. Motoro taliangi. Pije megai-gai memang mancaji guru pangaji. Pada mui Pu Imang. Iya biasa Pu Imang, iya ko pura mabbaca, yalenni lipa, yalenni kasoro. Na iya lipa e riolo, eppa lipa ciddi saping. Solina lipa e. Kasoro, to mate, yale kasoro, ne makkoko apa, engka mopa, yale kasoro, aja na kasoro, spring bed e. Ih. Melomi ko napake itu, mana dari makanya mariawa meti ya penghargaan paloko, imatta mariawa. Pak, naiya manami, imangnge manami jama-jamangnge to, mau manu biccu megere imangnge to. Karena idi nagerei. Maderri ya, gande motoro tassi ni manu e lo bolana Pu Imang, polo panina napalettu. Padahal lettu nalai mange nakatenni nappa makkeda, "Bismillahi Allahu Akbar." Nagere iyaro dua lappae nabaca, belana tabawa, idi nabaca iyaro tagerei. Tappa dibacana. Bismillahi Allahu Akbar. Ya bami tu. Maka ponco aja takkeda Bismillahirrahmanirrahim. Deno dipake pakkamasena Puang Allah Taala mabbunu. Engka to baca Bismillahi billahi Allahu Akbar. Engka to makkeda Bismillahi Allahu Akbar. Maponco. Ya ko de tapala iyaro mate bawanni. Maka ponco he. Iya meti baca ko to maggere. Angolokkoki Baitullah, kemudian ajjenneki nappa maggere, pa mega to tu tau manu'e najenneki nappa lena de najjenne. Mega. Itu adab itu. Ajjenneki dalam keadaan suci, namotu to melo mattoba kanuku to majjenne to. To majjenne jolo nappa to mattoba. Yo pu idi to mattoba jo nappa lo dio. Sigilingan mettoi. Usahakan seluruh anggota tubuh yang lepas dari kita itu dalam keadaan suci. Makitu. Jadi saksi itu. Kecuali wanita yang haid yang kemudian gugur rambutnya tidak masalah. Iya miko meki mattappa ulua, jangan dalam keadaan haid. Nanti sudah berhenti, sudah mandi wajib, baru tappa ulua ki. Makanja. Purapi majjenne nappa mattoba, makanja. Biasakan itu, dahulukan itu. Makkiro. Pamega to de naperhatikan ero. Pada mi je ko to metama masigi, pala yolo je tauwe untuk membedakan bahwa ini tempat berkah. Baca nih, "Allahumma ftah li abwaaba rahmatika." Iya ko to memmassu, "Allahumma inni as'aluka min fadlik." Kamponna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah di sini itu luar biasa. Barakka'na ko kampota e, barakka'na tau panrita. Itu luar biasa. Salah satu ulama yang bisa merubah sebagian besar wilayah Sulawesi Selatan itu, dan pengaruhnya luar biasa. Dan dia adalah ulama yang mukasyafah. Bahkan ada gurutta mengatakan beliau itu adalah waliullah yang disembunyikan oleh Allah. Nasaba iya tu pasurui gurutta, pimpinan pondok saya, Kiai Haji Fathuddin Sukara. Saya di situ mengabdi, alena pasurui gurutta. Dan beliau itu mengatakan, iya gurutta upasuru, pas upalenna, de memettoni gaisa'na. Pawalung mani bawang. Tu gurutta. Dan beliau yang sampaikan langsung sama saya. Nasaba ni lao meto makkeda, iya ko mate ka na Haji Fathuddin engka, ya alena musuro pasuru ka. Dan beliau hadir pada waktu itu dan alena pasurui gurutta. Napau memang, nasapurano palenna gurutta, usappuru de metoni gaga. Itu waliullah. Tanassalul malaika, itu malaikat turun yang menjemput. Memang wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Makanya barakka'na gurutta sampai hari ini sebenarnya itu luar biasa. Tapi marejjingi dapi, upadai, upadai gurutta kaka, aga malanna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nasai maka bela na de nulle dapi. Iya gurutta ulo bolana de nangka na de nasempajang. Ele ulo nakkeda bainena massempajang, wenni ulo makkeda baine massempajang. Setengah esso ulo makkeda massempajang, na de mana nangka na de nassempajang kongka, jaji sempajanna gurutta de meto nangka napattu tu. Iya kongkai tamunna, iya mitu napaja, tapi iya massikkiri to ko tu mabbicara sibawa tuli massikkiri to tu. Purani matu tu marewe'ni massempajang si. Tu gurutta. Jaji iya ko mega memettoni sempajanna tae na tuda biasana, okkoni tu barakka memettona. Jaji iyaro nala makkeda gurutta, iya na mega na sempajammu ne tuda biasamu. Iya idi mega mopi anontongatta ne sempajatta. Maderri lalo napangarui sempajangnge anontongeng. Ikkelappi nappa lo manontong. Ana na ikkelappi nappa lo massempajang. Nasejjong yolo na ikkelas, sisa na ikkelas. Allahu Akbar. Bakkoni matanne. Nasa de to garo napaja na ikkelas. Pekko acarana, de nulle madeceng. Iya nasempajangnge tuli nomoro dua, de nulle madecengnge. Pak, makai ga tau makkoro, Pak. Mepi massempajang nalo mappatopporing. Mappatoppo wae pella. Iyana lettu na Fatihana mi baca lam yakuni naseng makku inanreku ko iya ubaca, lessi. Tettai terpengaruh, makanya tinggalkan kalimat terakhir la ilaha illallah. Pokokna degaga, tinggalkan semua. Apa iya ko jama-jama lino, Bu, degaga purana. Kenro lao degaga purana. Makkedaki purapi, degaga iya tu. Makanya makkeda gurutta, usahakan sempajangnge matoroko. Aja neko matoro sempajangnge. Apa iya ko sempajangnge matoro, ko natama papisaui. Iya ko iko matoro sempajangnge, maderri mepi tu assara massempajang loro. Mepissa muassempajang mangaribi, apa tuli makkeda matu pi, matu pi, apa natajengi purana jama-jamanna, na dega purana. Pura massessa, meki maddako sessa. Pura maddako sessa, meki masserri. Pura masserri, meki mappel. Pura mappel, meki mannasu. Pura mannasu, meki mappalenna penne. Pura mappalenna penne, me manre tauwe. Pura manre tauwe, mesika mabbissa penne. Pura mabbissa penne, makkedai pajana, mesika lao mappulu sessa. Pura mappulu sessa, mesi leppi. Pura leppi, mesi setrika. Tani gare. Dega purana. Apalagi ko pabbalu. Jaji iyana itu jama-jamata meta taja pura degaga. Iya sempajangnge engka purana, pura tajama de naga tannia sie tu matu leassie tu monri. Ya, makanya tapakanjaki. Tapi insya Allah rajin manamo mabbere jama tekko padi. Makkunrai terutama. Sukkuru tapennoi masigita, bettuangenna tarosiwi. Tarosiwi. Ke masigi wonroi pa lepa maccarama, lepa massempajang. Makkedaka masyarakat kuttu, imakku rappahang. Alena bang, alena to kama, alena to mancaji ima, apa dega jamaana. Alena kasi messengi. Leppana majjenne, bamopu leppa majjenne. Senna meka tama kamai. Kaka, dero kapa kada tu siba. Engkani ku yoloku tettoni madeppe na utanaini maka ka, tuli di memi ga massempajang nasa. Iya ko tangassoi, ko loroi sta sibassara, Pak, makkalani ko loroi, Pak, sibassara. Makomi tuli ceddi dikumi. Iyami ko mangaribi na maderri engka tellu. Iyami ko mangaribi na engka tellu. Iya ko subui nasa maderri to degaga, maderri to engka. Ka, oh, makko memero. Kada imani nasedinna, ku iya idina. Tikku laleng niga suro ko kama. Ka idina, majuni, wah, gilini mita ka nasa sau supu paku. Pueh, nasuro palempuri na cadidiku. Gilinga, niga je melo siba palempuri na cadidiku mi. Suro nabacai sau supu paku, luruskan dan rapatkan. Aga na palempuri na cadidiku. De milo podai kada galo yolo bawang no. Nega. Gilinga waseng engka tau degaga dakke. Makkunru to iye. Jadi, tapi nulle kebiasaanna ro kasi makkeda sau supu paku namo cadidiku mina suro to nak palempuri. Ini juga jadi masalah. Makkeda ka, oi, marajing. Ye tarosi masigita. Ah, dari je toje tu masigi KDI mi katte doja imang. Iya nasisala tona imangnge katte edena. Oh, pa engka tona masigi, Pak, sisala ni pegawai sarana. Megani, megani makkokko apa engka na insentifna, engka tona janci menre umrah. Mammulani sisala. Mammulani sisala. Bettuanganna, tapi barakka'na ko insyaallah. Iya nengka mopa je tau matoa tu insyaallah. Iyami ko tau malolo maneng na kepentingan maneng na masolang itu. Pak, iya tu ko agama ipajokka, Pak, makko apa tette engka tantangan. Masigi te pajokka makko apa pasti engka. Iya ko bicaranna te meyangkalinga dega jaji. Ko protesna te dega jaji, Pak, mabbicara maneng te tu. Namu iya tu de nengka nacora, Pak, maprotes to. Tapi sanna le naisuro dega. Padami ko bangi te nase, iya anu sia tu bang asyhadu asyhadu. Iko nape maju, nairita, magatosi ko iko. Maka iya kan tu de apa namelo. Makkatobbai tu nasaba makkatona rekka, iya alena nape makkatennimi tenre-tenreni. Maka watang. Iya, iya, mamake paddakwai, rajin paga. Tasekame manyameng mancaji ustaz e, makkeda manyameng ustaz e, maccarama taccunampo lo tu isi maccarama ipanre aga, de na manyameng, Pak. Maka rajin jama-jamang. Magai. De ni appallebbangeng paddissengeng, icalle ko sihumonri kalangengngi. Ko isubbui paddissengeng, iya appallebbangeng na de dijama icalla tau. Rajinna. Iya ko engka ilmu de ni appaggurungeng, iya ikalangengngi ko suri monri. Iya ko iya paggurungeng nappa idi de ni jama, icallai kabura mattakkanna. Makana engka ustaz, assidakkaki, nigi-nigi massidakka ilomo iya dallena, ipabelai appole pabalae, iyakka musibae, ni lodongeng malaeka, tama suruga kaminang masija, sisenna lalo celengengngi makkapajjami ustaz e nasorongi de napaleppa. Ya, iyanatu ustaz masalah to. Naisseng aya'na, naisseng haddese'na, tapi de najama, nappa alena tuli massurongi assidakkaki. Puah, majjello menre assidakkaki, nappa alena de nasidakka.